kalian, jadi biar video kalian itu nggak garing dan nggak bosen. Hai semuanya, assalamualaikum, annyeonghaseyo. Oke, sebelum kita ke topik videonya, buat kalian yang baru mampir ke channel aku, jangan lupa buat subscribe, like, dan komennya ya. Oke, jadi di video kali ini aku mau kasih tahu kalian dulu gimana caranya untuk mendownload dan menambahkan sound effect. Oke, jadi sound effect itu adalah musik-musik yang sering dibarengi dengan video kalian. Jadi misalnya kalian muter video itu suka ada lagu-lagu yang bisa mengiringi video kalian. Jadi biar video kalian itu nggak garing dan nggak bosen. Nah, kalian harus tonton video ini sampai selesai ya. Oke, kita langsung aja ke tutorialnya. Oke, di sini aku mau kasih tahu kalian gimana caranya untuk mendownload dan menambahkan sound effect yang bebas copyright. Jadi kalian nggak perlu khawatir lagi untuk menambahkan lagu-lagu yang kalian sukai dan yang pastinya lagu ini sering dipakai para youtubernya. Langsung aja kalian buka YouTube dan kalian ketik audio library. Di sini adalah channel YouTube yang nyediain berbagai macam lagu-lagu yang bebas copyright. Jadi kalian bebas download sepuasnya sesuai keinginan kalian. Kalian bisa download aja, tapi di sini aku mau download yang Ukulele Bells. Ini dia seperti ini. Langsung aja kalian klik yang tanda titik 3 di samping kanan, itu langsung kalian klik yang bagikan. Kalian bisa salin linknya untuk kalian download di Google atau aplikasi download lainnya. Di sini aku udah menggunakan aplikasi yang sering aku pakai untuk mendownload lagu atau video gitu. Pokoknya kalian download aja lagu-lagu yang mau kalian download dan tunggu sampai video itu benar-benar ke download sampai selesai ya videonya ke download. Nah, di sini aku mau kasih tahu kalian gimana caranya untuk menambahkan audio musik-musik yang kalian download tadi di video-video kalian. Sebelumnya kalian masukin dulu video yang akan kalian edit. Di sini aku pakai aplikasi Filmora ya. Nah, kalian langsung aja klik yang musik dan kalian klik yang tambah. Kalian pilih yang kalian klik yang perpustakaan saya. Nah, di sini kalian cari lagu yang tadi kalian download dan kalian klik checklist, oke. Nah, di sini kalian bisa atur deh di mana musik itu mau kalian gunain. Kalian bisa ngatur ke menit berapa atau keseluruhan video juga bisa kalian edit ya. Langsung aja klik. Setelah itu kalian klik yang audio maker. Di sini kalian bisa atur volume suara kalian dan volume musik yang kalian tambahkan tadi, agar volume musiknya itu nggak lebih besar dari suara kalian pas kalian ngomong. Jadi suara musiknya itu dikecilin biar suara yang kalian omongin, suara kalian yang kalian ngomong di video itu nggak bentrok sama lagu yang kalian masukin tadi. Pokoknya kalian atur aja sampai pas suara kalian itu jelas terdengar
dengan diiringi musik yang kalian tambahkan tadi ya. Setelah kalian udah edit-edit, kalian langsung klik checklist, dan kalian mau lanjut edit-edit yang lainnya juga boleh, langsung aja. Oke, jadi segitu dulu video dari aku tentang bagaimana caranya untuk mendownload dan menambahkan sound effect ke video kalian. Gampang banget kan caranya? Kalian bisa mempraktekinnya sendiri di rumah. Dan semoga video kali ini bermanfaat ya. Oke, segitu dulu video dari aku. Terima kasih. See you on my next video. Dadah.